Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di subuh yang mulia ini, di subuh yang berbahagia ini, di subuh Jumat yang mulia ini, kita selalu diberikan hidayah taufik, diberikan inayah, diberikan pertolongan, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kekuatan iman dan anggota badan kita, sehingga kita bisa sama-sama ialah melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ini diwajibkan kepada kita semuanya, yaitu sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Setiap kita mengerjakan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu ibadah zahir, ibadah batin, maka kita berharap kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan kita ibadah tadi diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi amaliyah, jadi simpanan penyelamat kita di dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita menjadi orang beruntung dunia sampai akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Karena ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, "Ya Ali, walis sa'idi salasu alamatin, qutun halalun, wa mujalasatul ulama, wassalawatul khamsi ma'al imam." Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah, "Wahai Ali, bagi orang yang beruntung dunia wal akhirah itu ada tiga alamatnya." Yang mana kita setiap hari berdoa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, datangkan kepada kami, fid dunya, di dalam dunia itu, hasanah, kebaikan-kebaikan. Kebaikan-kebaikan itu ada disebut, nanti disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fil akhirati hasanah, dan di negeri akhirat mendapat kebaikan. Kebaikan di akhirat itu mulai dalam kubur sampai kita dihalau di hari kiamat, sampai masuk surga. Mudah-mudahan hasanah barataan. Mudah-mudahan urusan di dalam kubur, urusan di akhirat, sampai ke dalam surga, semuanya lurus barataan. Itu ngarannya adalah hasanah. Wa qina adzabannar, dan selamatkan kami daripada azab kubur. Nah, artinya, wa qina adzabannar, selamatkan kami daripada azab neraka. Itu apabila itu dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, selamat kita sudah. Bauntung kita dunia sampai akhirat. Maka ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah, "Wahai Ali, bagi orang yang beruntung, selamat di dunia, selamat di akhirat itu, salasu alamatin, ada tiga alamatnya, ada tiga tandanya nang kita dikabulakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala doa kita tadi." Tiga ini, ujar Nabi kita, "Wahai Ali, tandanya di waktu di dalam dunia." Yang pertama, qutun halalun, makanan kesehariannya, minumannya, apa nang dimasukakannya ke dalam parutnya, itu adalah halalun, halal. Itu tanda nang pertama, orang nang selamat dunia, selamat akhirat. Maka ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man akalal halala safa dinuhu wa raqqa qalbuhu." Siapa yang makanannya itu halal, bersih agamanya, lembut hatinya, walam yakun li da'watihi hijabun, dan tidak ada bagi doanya itu dinding. Artinya bila orang itu makanannya bagus, safa dinuhu, dia akan mengamalkan agama itu nyaman, mudah dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala agamanya daripada nang penyelewengan-penyelewengan. Artinya mesti dia bujur, lurus di dalam agamanya. Yang mana kita berdoa setiap sembahyang, ihdinas siratal mustaqim. Ihdina, berikan petunjuk kami di jalan yang lurus, terutama adalah agama. Agama yang kada lurus itu ya nang sesat-sesat itu, nang kada sesuai lawan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang kada basambahiangan, nang halal kah haram kah ambil aja, itu ngarannya adalah agamanya kada lurus. Maka apabila orang itu, jar Nabi kita, makanannya halal, Allah akan melurusakan agamanya. Dia akan sesuai dengan ajaran apa yang diajarkan gurunya, apa yang diajarkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bila inya berdoa, jar Nabi kita, makbul, kada ada penghalang doa-doanya itu daripada nang kada dikabulakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu adalah keuntungan orang nang bagawi nang halal. Napa nang dimakannya bagus, usahanya bagus. Dan ini adalah tanda alamat orang beruntung dunia akhirat. Karena bila inya makanannya itu bagus, mesti inya rajin beribadah, nyaman beribadah. Ujar ulama kita, "Man akalal halal, man akalal halala ata'at jawarihu sya'a am aba." Siapa yang makanannya itu halal, anggota tubuhnya itu akan mentaatinya, dihakuninya atau kada dihakuninya, mesti mau tetap bawa sembahyang. Mau batisnya, tangannya, anggota badannya tulak ke masjid, mendangarakan orang balalajaran, mendangarakan orang majelis. Biar inya rahat lapah, biar inya rahat napakah, inya dipaksa oleh makanan tadi itu nah. Makanan nang di dalam parut kita itu memaksa kita, membuat supaya kita taat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jar Nabi kita, ujar ulama, "Wa man akalal haram," siapa yang makanannya itu haram, maka asat jawarihu, akan maksiat oleh anggota badannya, dihakuninya atau kada dihakuninya. Akan dipaksa oleh makanan yang kita makan tadi itu, awak kita ini supaya kada sembahyang. Dipaksa oleh awak kita tadi supaya pokoknya kada tu pang jadinya sudah. Padahal kita haur kada jua, kegiatan kada ada jua. Pokoknya santai, waktu sembahyang tu sebenarnya ada aja, cuma kada kawa sembahyang, kada kawa membawa batis nih, kada kawa maangkat tangan batakbir tu ngalih banar. Padahal maangkat galun kawa aja, maangkat napa-napa gagah aja kita. Tapi ketika kita maangkat takbir, Allah, mangalihnya membawa tangan. Kenapa maka tangan ngalih banar maangkat tangan? Maandak tangan di dada nih ngalih banar. Membawa batis berjalan untuk sembahyang tu ngalih banar. Itu karena makanan yang kita makan tadi, inya jadi darah, jadi apa macam-macam, mengalir sampai ke tangan, mengalir sampai ke kepala kita, mengalir sampai ke, pokoknya jadi awak barataan. Maka awak kita itu akan kada hakun inya mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu bahayanya. Lihati aja bila orang tu kada tapi ada sembahyang, tapi jangan usah dilihati kan. Kada usah dikontrol, kada usah. Lihati aja gawiannya tu. Kada sesuai lawan nang dilajarakan, nang dianjurakan oleh agama kita. Minimal bercampur. Minimal bercampur, halal ambil jua, haramnya jua. Lalu gawian kita bercampur jua. Imbah sembahyang langsung ambil sandal urang. Nah, itu bercampur jua gawiannya tadi itu. Kadang-kadang jadi imam, tapi kena MC karaoke ya jua. Jangan tersinggung jua nih, kisah aja nih lah, misalnya Tuhan. Saraba rasuk kaitu aja. Saraba rasuk karena makanan kita ini rasuk barataan. Nah, itu biar ada mengetahui. Kita tuh dulu tuh aja kita lagi sekolah di Darul Ilmi itu salah-salah. Undangan, ngaran undangan itu tuh kita katuju ai barataan. Sebab ya kakanakan tu pian bila inya undangan tu itu luar biasa rezekinya. Makan di luar tuh. Sebab di dalam timpi, tahu, amunnya ayam jua balah 40. Seikung ayam tadi tuh sedikit banar. Jadi mun ada undangan luar biasa tuh makanannya. Makanya jangan heran pian bila malam maundang kakanakan tuh habis rangsangnya tabalik ke mana-mana kah. Bekarik nasi. Uma gancangnya makanan buhan. Iya emangnya jarang makan nyaman. Lalu undangan. Pada nama-nama yang di bawah ini siap-siap imbah isya kena berangkat. Kan dari itu pal berapa tuh? Pal 19. Bahari ada pal 18 itu ya. Heh, tahu nang pengalaman ke situ tahu tuh. Ingat nih, ya aja suah duduk minum di situ aja. Masuk ke dalam itu dua pal aja. Jadi dua buah taksi menghadangi. Buatan, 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 naik undangan. Jadi jalan mana kah dikulilingakannya? Bahari itu kan ada jalan nang jalan tol belum lagi. Putar, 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 putar. Jadi sakalinya undangan bubuhan jablay tadi meundang. Handak jua inya basalamatan, dapat ulihan rajaki banyak. Mungkin berapa nang kepala-kepala banyak masukan situ gin. Handak kaya baundangan bamaulitan. Sekali kita duduk di situ. Di lawang-lawangnya, di dinding-dindingnya itu begambar-gambar. Gambar orang betungging, gambar orang betiharap, gambar orang berabah, gambar macam-macam. Kita di rumah siapa ini nih kira-kira nih? Nah, baca maulid jua, mbah tuntung makanan nyaman apa enggak, karena kan ngarannya makanan nyaman tuh habis saya barataan. Makasih, makasih. Sabarataan nang tulak undangan tadi itu kada sembahyang subuh. Malandau barataan. Gara-gara makanan tadi itu nah. Biasanya sembahyang subuh rajin aja orang sudah jam 4 tuh santai itu bangunan sudah inya. Ini kada mau kawa bangun. Digarak ya sudah bangun, bangun, subuh, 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 subuh. Dua tiga kali penjaga asrama bangun, guring pulang. Nah, sakalinya sakamaran kada sembahyang. Jadi jar guru, ini nang sakamaran ini kemana malam tadi ada undangan kah? Kemana undangan? Tahu jadi bawa orang ke sana. Kayaknya ada nang mamadahakan ke Pambatuan Ustaz ai jar. Pantas di sidin kada kawa sembahyang ikam. Nang makanan ulihan orang beusaha nang kaya itu tuh han, dimakan oleh kita santri tadi tuh, langsung resikonya kada sembahyang subuh inya. Nah, imbah sudah sakulahan mengantukan barataan. Jadi jangan lagi ditarima undangan di situ. Tapi ya ngalih kita handak ya orang basasalamatan jua nang kaya itu. Cuma akibatnya tadi itu nah, makanan-makanan yang disiapakan tadi itu karena duitnya mungkin ada nang haramnya, sehingga bagi orang nang bersih hatinya langsung risikonya hari itu jua kana. Langsung efek sampingnya kada sembahyang subuh. Sakulahan, mengantukan, menguapan barataan. Ada kita nang mahir nang haram ini kan lagi sudah biasa aja nang kaya itu. Kada ada efek sampingnya, tetap aja biasa-biasa aja. Tapi kalau orang nang kada biasa makan nang haram, langsung tuh, langsung guring baca Yasin. Kada kawa lagi tuh. Maksudnya kenapa ya? Karena anggota badannya itu dipaksa oleh makanan tadi. Pokoknya aku kada hakun sembahyang. Pokoknya aku kada hakun baca tasbih. Pokoknya aku kada hakun baca salawat. Kada hakun tuh mambetisku, jadi kita barat banar awak nih, barat banar. Nah, itu di antara adalah nang maulah barat itu ujar Nabi kita adalah makanan-makanan kita. Makanya mudah-mudahan nang pina rajin-rajin ke masjid, insya Allah makanannya halal barataan, insya Allah. Nang kita makanan subuh, makanan siang, macam-macam. Nah, itu insya Allah. Jadi kenapa ya buktinya turun aja. Walaupun bepaksaan jua tuh ya, walaupun ada jua nang barat, ada nang bulik badahulu, ada nang melihat masigit sudah, ada tahan lagi, pingsan sudah. Amun badiri kita kaya subuh tadi tu lah, subuh Ustaz Azhar sembahyang subuh baca ayat sajadah tu, itu pian amun kita dasar makanan kita haram, kada kawa sembahyang, mesti mencari langgar aja sudah, lawas jar. Ditahan aja sembahyang subuh, mun sajadahnya nang alif lam mim fahum la yastakbirun, gitir-gitir lintuhur sudah nah. Nang kaya itu misalnya, ya itu pang sudah kita. Maka apabila kita diberi oleh Allah Ta'ala itulah kekuatan dalam ibadah, bukan kekuatannya itu, tapi makanannya itu nang maulah semangatnya tadi. Jadi ujar Nabi kita, tanda kita itu beruntung dunia, insya Allah sampai ke akhirat beruntungnya. Kenapa ya? Makanan nang kita makan itu adalah nang halal, nang kadada bercampur macam-macam. Nah, itu. Makanya bila kita makanan, kita tahu orang itu gawiannya bagus, jangan kada datang. Tulaki undangannya tadi itu. Kalau perlu gancangi makan. Kanapa yo makan di rumah urang nang murahan, ujar Imam Syafi'i itu jadi obat. Bila kita tuh, ya Imam Syafi'i kan suah diundang oleh Imam Ahmad. Makanan ka rumah Imam Ahmad, bamalam Imam Syafi'i tadi. Jadi ujar Imam Syafi'i, catat, napa nang handak kumakan. Tamu nang handak maatur-atur tuan rumah nih. Catat, wahai Imam Ahmad, napa-napa handak kumakan. Ini, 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 macam-macam nang dipesani oleh Imam Syafi'i, dimasaki oleh anak sidin. Dan di sini bujur-bujur dasar gancang makan. Jadi ujar anak sidin Fatimah, anak Imam Ahmad, gancangnya pang guru pian makan. Kaina takuni imbah makan kaina. Habis itu subuhnya sidin kada bauduan sembahyang subuh. Langsung sidin jadi imam. Jadi lalu pas makan subuhnya ditakuni oleh anak sidin, "Wahai guru, pian banyak banar makan kulihat. Semalam makanan-makanan tukaran pian tu nang disiapakan oleh anak ulun ni banyak banar." Jadi jar Imam Syafi'i menjawab, "Aku makan itu bukan aku kalaparan kada, tapi aku handak maampihi panyakit-panyakitku nang ada di badanku ini. Karena abahmu itu urangnya murahan, karena abahmu tu urangnya kada pamalar. Jadi makan di rumah urang nang murahan itu jadi obat." Jadi bila kita makan di yakin kita urang tu bagus, gancangi makan kita. Jangan kada, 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 kada kisahnya kada, sakalinya bulik ka rumah dua piring jua ai. Jangan. Apalagi urang tu bagus saja lawan kita, urangnya rajin aja, baik usahanya jelas saja misalnya. Nah, maka itu kita disuruh banyak. Tapi jangan jua pang banyak nang langsung kaya urang nang buka puasa sampai ka bila batuk keluar nasi. Jadi imamnya kalau karena kebanyakan makanannya katupat, es buah habis secangkir, sumangka segala rambutan dimakan. Nah, tarawih kah pian? Kada kawa tarawih aku aja. Tarawih di rumah aja kan. Eh, pian jadwal imam. Hah, iya kah jar. Paksa ai turun. Sekali nang rakaat nang keempat hambur di sajadah sumangka. Wah, aja. Oh, pamunana bila babacaan keluar anu nasi sampai ke gulu sini sudah. Itu talalu pulang tu menyalahi aturan sudah kita sudah. Kanyang tu maksudnya itu ya kita sakuasa kita sakawa, yang penting kita kawa beibadah pulang bahasa. Kalau perlu imbah sudah kita parut kanyang itu bawa sembahyang. Bawa sembahyang, bawa sembahyang supaya makan tadi sabujur jadi dibawa beibadah. Inya ujar dalam kitab nang lain disebutkan, makanan-makanan itu inya handak jua dibawa sembahyang. Makanan-makanan tu lah nasi, baras, nasi, iwak, segala nang sayur manyayur tu inya apabila dimakan oleh orang nang takwa, dimakan oleh orang nang rajin baibadah, senang inya. Handak banar dimakani oleh orang ahli ibadah itu. Tapi apabila nang mamakan itu ahlul maksiat, jakanya kawa tu nasi tu kada hakun masuk ke dalam muntungnya. Karena ini berbahaya, ini bisa membawa ke neraka kina. Makanan-makanan tadi itu. Nah, jadi pantas saja bilang gitu bila ada anu saruanan, anu datang ke masjid, buhan masjid saruanan jar. Nah, nyata-nyata imbah sembahyang sudah. Nyata sudah napa ngarannya? Nyata imbah nang beribadah sudah. Insya Allah tu ya, makanan kita itu bersyukur dimakan oleh orang nang beribadah. Kamudian ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, tanda orang nang bauntung dunia wal akhirat, nang akan salamat ni lah, tandanya nang kadua, wa mujalasatul ulama. Sanang inya duduk di majlis ulama. Lain majlis ulama tu moi kada, aku kada jadi moi pang guru aja. Majlis ulama ya kada. Maksudnya katuju duduk balalajaran lawan guru. Katuju di mana ada ulama, di mana ada orang alim, senang kita. Umpat belajar jua di situ jua. Itu menandaakan ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya inya tu bauntung. Karena hidup ini kita perlu ilmu, perlu kita parak lawan ulama itu. Karena ulama, guru itulah nang baisi ilmu. Lawan ilmu agama ini pian kada kaya ilmu apa, ilmu umum. Ilmu agama ini banyak syaratnya. Urang tu sakulah pondok pesantren misalnya, bilanya gawiannya kada bagus, ilmunya kada masuk. Kada mau pahapalan, karena ilmu agama ini ilmunya Allah. Allah membawa kepada Rasulullah. Rasulullah ini orang bersih. Semuanya ilmu nang diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala diterima oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi ini kada balalajaran, laduni bujur. Apalagi kita mendengar kisah Isra Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebelum Nabi kita berangkat, sebelum Nabi kita berangkat nih, itu dada Nabi Muhammad ini dibasuh. Lalu diisii lawan ilmu, diisi lawan iman, diisi lawan keyakinan. Jadi jaka kita tuh lah ilmu nang dibari Allah lawan Nabi ini betumpah, begayung buati. Ini ilmu ini yakin buati segayungan, ini ilmu buati segayungan. Ada kita kada kawa nang kaya itu. Mesti harus duduk lawan ulama. Kada mau berdiam di rumah. Soalnya dapat ilmu aja kena aja. Nah, mau nang kaya itu. Harus belajar. Al ilmu bita'allum. Ilmu itu dengan belajar. Kecuali nang kada belajar tuh ya kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawan ada orang-orang pilihan Allah nang sudah ditentuakan. Ah, alim sini wahini, pada sini tuh kada sekolah aja. Bisa aja pang, cuma jarang di antara 1000 tuh paling berdua. Banyaknya nang kada sekolah tuh bungul jua ai. Kada bisa jua ai. Terutama ilmu agama. Ilmu agama ini seperti sembahyang, puasa, nah wajib-wajibnya tuh, itu harus berguru, harus belajar, harus ada contoh. Kada kawa kita membaca di buku-buku aja, tulisannya kayak ini, kayak ini. Nah, kada kawa, kita harus melihat orangnya, kayak apa sembahyangnya. Sallu kama raaitumuni usalli, jar Nabi. Sembahyang olehmu sebagaimana aku sembahyang. Turuti aku nih. Kayak apa kita handak menuruti Nabi, sedangkan nabinya kadada lagi. Lalu kita belajar lawan Nabi, melajarakan lawan sahabat Nabi. Seluruh sahabat Nabi kita itu sembahyangnya pas lawan Nabi. Karena Nabi kita umpat berjamaah jua. Nabi kita turun tarus zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nah, jadi nah, para sahabat nih jelas sembahyangnya sama lawan Nabi sudah. Subhanallah, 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 subhanallah. Kenapa maka ada wiritan? Tentu Nabi bawirid. Dan nang meriwayatkan ini sahabat Nabi. Nah, imbah tuntung berdoa berataan. Lalu Nabi kadang-kadang berpaling, berdakwah, berceramah, ada macam-macam. Saban subuh Nabi kita, adakah jar Nabi nang tamimpi malam tadi? Adakah, munnya kadada aku nang bakisah, jar Nabi. Mesti ya itu jaka kita wahini kuliah subuh ai Nabi sudah. Lalu setelah Nabi kadada lagi, sahabat menerusakan. Dilihat oleh tabiin, terus dilajarakan ilmu Rasulullah ini sampai kepada ulama-ulama kita, sampai kepada kita. Jadi sembahyang kita nih kayak apa? Kira-kira sembahyang ulun sama lawan Nabi lah sudah. Pokoknya bila kita baisi guru kita, guru kita sembahyang kayak itu, Allah, rukuk, sujud, macam-macam, segala, kemudian diakhiri dengan salam. Berarti itulah sembahyang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi apabila kita kada baisi guru, kada bisa balalajaran, mendapat banyak aja buku-buku wahini jar. Tuh di perpustakaan banyak aja kisah Islam, nyaman banar mengaji wahini. Nyaman banar, buku-bukunya ada aja. Kada anu, buka YouTube pulang. Ada aja ceramah-ceramah, ada aja macam-macam. Bagus aja, nang kayak itu bagus aja. Cuma ya tadi tuh pang, jaka istilah kita barakahnya tuh, nah. Barakah dalam kehidupan itu kita itu kurang. Adabnya kurang, macam-macam. Nah, jadi perlu kita itu handak selamat dunia, selamat akhirat, mesti kita rajin duduk di majlis ilmu. Nah, dan kita ini bersyukur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini parak bulan puasa kita sudah. Insya Allah mudah-mudahan kita saban subuh pulang, ketua lah. Saban subuh, tahun tadi kan kada saban subuh. Bulikan kita kan masih ya, mudah-mudahan pemerintah ini jangan pengumuman lagi pas handak bulan Ramadan kena PSBB aja pulang. Iya pulang sudah. Intinya itu kada kawa sembahyang macam-macam lagi, tarawih jangan banyak orangnya, buhan orang lain kada boleh ke sini, buhan orang kada boleh. Ya kayak itu akhirnya kita nih, ya tadi rusak agama kita. Bersatu tuh harus bersalaman sudah kada sudah sebahagian tuh. Udah hilang sudah kita sudah. Kemudian pulang apa lagi? Jangan ini khusus buhan sini aja. Habis kita. Kada kawa pada si al masjidu baitu kulli taqiyyin jar Nabi. Al masjidu baitu kulli mu'minin. Masjid adalah rumahnya orang takwa. Masjid adalah rumah orang beriman. Siapapun yang beriman boleh sembahyang itu. Tapi yang ngarannya kadang-kadang diulah oleh peraturan tadi itu lain sana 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 sana. Nah, dulu kita pernah jua nang kayak itu kalau. Tapi kadang, tapi mudah-mudahan aja kita bulan Ramadan kada lagi nang kayak itu sudah. Sehingga kita hendak mengamalkan agama tuh sempurna bujur-bujur. Tarawih kita, pengajian, kemudian pulang menambah ilmu amaliyah tuh. Karena pian di bulan Ramadan tuh Tuhan ini jar kita tuh murahan banar. Batumpah banar kelebihan tuh nah. Jaka bajualan tuh ya aja kita deh 1000 ditukari Tuhan 100.000. Karena 100.000 bang, 1 juta. 1000 aja kita belanja menukar barang nih, anu nih. Tapi bejual barang nih, kita menjual sembahyang aja, kita menjual tarawih, menjual mengaji. Tapi tukarannya kita kutukari sejuta. Tapi kita nih kada kawa sembahyang misalnya, tarawih kada kawa, mengaji kada kawa. Yang lawas-lawas 8 rakaat cukup aja. Kurang jua kita. Padahal Tuhan menukari nih harga pasar ini luar biasa. Tapi imbah sudah hari raya kena jualan normal pulang, harga 1000 dijual 5000 lagi sudah. Amun bulan Ramadan itu jaka istilah kita itu 1000 kita bejualan ditukari urang sejuta. Semua amal ibadah nah itu barataan. Napa aja tuh. Nah, jadi mun bulan Ramadan tuh koler jua kita sembahyang misalnya. Makanya wajar aja bila Ramadan tuh hibak masigit tuh wajar aja. Itu barang maunjun tuh nang haruan-haruan tauman-taumannya barang kulacingannya kada maambil sudah. Nang kulacingan ya nang harian biasa nih, harian nih napa iwaknya jar. Anu kulacingan jar. Nah kada, mun haruannya turun naik aja. Nah, ya nang kait istilahnya tuh buhan paunjunan tahu banar itu. Nah. Jangan kita nang sama Rajab biasa aja, Sa'ban biasa aja, Ramadan di rumah aja bediam. Di rumah mengaji kada jua di rumah tadi itu. Kada ada kelebihannya, biasa aja. Rugi kita di akhirat. Rugi banar, bangkrut kita. Umur sudah pendek, gawian ibadah kada ada. Gawian ibadah nih kada ada, kita kayak apa? Maka ibadah itu tuh kaina nang ditimbang Tuhan. Amun kita kada ada yang ditimbang, napa yang anak? Jadi ayo jualan ini ke mana? Modal mana, modal sini? Napa yang ditimbang iya? Kada ada yang ditimbang. Maka bila orang ini kesalahan kita ada, dosa banyak, ibadah kada ada, pasti ditimbang jua. Napa nang ditimbang ya? Dosa kita. Langsung aja brak jebarat sebelah kiri misalnya, ibadahnya kada ada. Dosa makam ya julun lah dosa Tuhan kada ba dosa kada ada bas kada ba kada ba apa aja kita tuh, kada baseleksi. Pokoknya bila ini berdosa. Tapi kalau amal ibadah kita seleksinya banyak. Seleksi namanya ikhlas kada orang ini, kada kayak apa anunya. Nah, itu kita ngalih banar. Apalagi parai lalu-lalu makinnya. Parai lalu-lalu. Nah, luar biasa kita di kompleks sudah masjidnya ada, guru nang membimbing kada orang jauh, ya Allah, ada tarus gurunya. Setiap hari alhamdulillah ke sini jua sini, alhamdulillah. Jadi kita nyaman, ada kada bertahap ya bila begamis kada mesti jadi imam sini. Aku bila begamis takutan kalau suruh jadi imam, kada. Tapi ada aja sudah kita susunakan sudah. Bisa aja tuh nang kayak itu tuh misalnya tuh. Nah, kenapa ya? Iya tadi, alhamdulillah tuh tempatnya ada, nyaman sudah. Nah, membimbing ada sudah. Binian kayak itu jua sudah. Tinggal kita nih menjalani aja lagi sudah. Apabila kita teledor jurang, apabila kita ini kadada lalu-lalu hati ini semangat hendak beribadah, meninggal kita, tuhuk kita ini dianui Tuhan. Kadada ka situ guru, kadada masjid ka wadah ikam tu, kadada ka pemimpinnya, kadada ka anunya. Bapadah kadada pukuli urang warai. Nyata ada sudah. Kulir Tuhan aja. Nah, ya sudah kita. Jadi kita ni parlu banar, parlu banar. Jadi kita syukuri lawan Allah Ta'ala. Apalagi bila subuh Jumat ada bemakanan lain daripada nang lain itu tuh kan. Subuh Ahad ada, murahan barataan buhan kita ni barataan, insya Allah mudahan sugihan barataan, sugih dunia akhirat. Nah, kita doakan nang kita nang kada, ya paling kada kita mandoakan barang. Kenapa ya? Untuk kelancaran agama jua barataan. Baasi sudah. Nah, semuanya kada usah disambat-sambat lagi sudah. Luar biasa katanya sudah. Tinggal kita aja lagi sudah. Hidayah Allah Ta'ala tuh dicari. Petunjuk Allah Ta'ala tuh kita cari. Di mana mencari? Di mana ada orang ulama, di mana ada majelis, umpat duduk situ jua. Karena itu adalah ujar Nabi kita, min alamatis sa'adah, tanda orang nang beruntung. Yang ketiga, wassalawatul khamsi ma'al imam. Sambahyang berjamaah bersama imam. Ini tanda alamat beruntung jua. Jadi kalau kita subuh Jumat, subuh ini langsung dua dapat. Ilmu, duduk di majelis ilmu dapat, sembahyang berjamaah dapat. Jadi dua sudah tandanya, tinggal makanan kita aja lagi sudah. Dan tanda orang nang makan halal tadi mau duduk di majelis, mau sembahyang berjamaah, itu sudah lengkap sudah. Itu berarti kita tinggal kita syukuri di hati kita. Alhamdulillah ya Allah, aku ini dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, katuju duduk di majelis ilmu dan katuju sambahyang bajamaah pulang. Bila urang kawa sambahyang bajamaah, kawa sampai duduk di majelis, itu berarti makanannya bagus tuh. Jakanya makanannya kada bagus, kada mungkin kawa duduk di majelis. Kada mungkin nya kawa naik ke masjid karena ditarik oleh makanan yang haram tadi itu. Jadi kita bila sudah ada nang kaya itu, syukuri lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita istiqamah sampai ke akhir hayat kita, sehingga kita selamat dunia, selamat akhirat barataan. Hah? Sembahyang bajamaah, masjidnya ada sudah macam-macam. Dan sembahyang bajamaah ini sudah sering kita sampaikan, pasti ditarima sudah. Ditarima Allah Ta'ala. Tapi nang diterima tu mun kada khusyuk tu, amun dasar sembahyang kada anu salawar lintuhut rabit, nya ja sembahyang bajamaah ja pasti diterima kalo ja. Kayanya kada baudu sakalinya ka masigit. Kada baudu, muha kada dibasuhnya misalnya, atau tangannya kada sampai ka siku. Ditarima jua lah itulah. Nah, itu ngarannya syaratnya mulai tadahulu sudah ditolak sudah. Ini maksudnya kakhusyukan kita. Kita ni mancari khusyuk dalam ibadah tu ngalih. Ya jar ulun tiga, tiga kita ni nang harus khusyuk tu. Gawian tiga macam. Khusyuk tu artinya tenang bujur-bujur. Nang pertama sembahyang. Yang kedua bahira. Nang ketiga bajima. Tiga macam tu harus khusyuk. Kucing ada di kamar kaluarakan, kumbang kaluarakan. Pokoknya harus tenang. Kemudian pulang napa lagi? Buang hajat pian. Itu badiam kita kada boleh kita macam-macam. Halo, aku lagi di ranjang nah, pert ja bahira. Nah, itu kada boleh khusyuk jua itu. Nang pertama sembahyang. Allah, nah, hati bersih, kemudian bacaan kita bujur macam-macam. Nah, mencari nang kaya itu tuh ngalih. Apalagi kita imbah begawian, awak bepaluhan, katiak bau masam, bau sembahyang, kada khusyuk kita nyata sudah. Nah, khusyuk itu ngalih jadi dicari. Tapi ada kita bergabung lawan urang. Jadi kekhusyukan kita itu dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala secara bertukar borongan barataan. Mulai imamnya dulu, kayanya imamnya betukan. Kada tapi anu misalnya atau pikiran apa, lihati saf pertama pulang. Sakalinya misalnya jar ulama dalam kitab Kifayatul Atqiya tu lah, sabarisan lalau barataan. Sabarisan misalnya saf pertama kada khusyuk jua. Nah, tapi insya Allah ada nang khusyuk ya lah. Kada kawa nang 100%, ada 50. Nah, ini 50, ini 30. Gabung barataan 100 sudah. Terima urang barataan itu. Kada kawa di saf pertama, di saf kedua pulang. Misalnya saf ketiga kekanakan. Kada nang khusyuknya, buntal ja begayaan macam kupiah beterbangan macam-macam. Bila sudah handak assalamualaikum, brrr ja bukahannya. Takutannya kalau ditangkapi urang macam-macam. Nah, itu nah nyaman tuh ya kita munnya ada abahnya umpat ya nyaman. Ini abahnya bakirim kupiah wara. Nah, nak kam ka masigit kah? Nah, kupiah abah barang bawaakan. Ya longlop kupiah anak. Kupiah si kam nih, kupiah abah ja, abah bakirim kupiah. Hah, kupiahnya barang sampai ke masigit. Kada lawas kena anaknya, oh, anak kaya itu tuh. Jadi kita, nak, jangan begayaan. Kam bila begayaan ini, nah, ada aja. Abahnya umpat jua turun. Paling kada mun kada turun, padahi, jangan mengganggu urang. Nah, kita kadang-kadang kaya itu jua pang ya, kita bisi anak jua pang ya. Yang dabuk, dabuk, dabuk kaca, pasti pian cangang kena. Anak siapa tuh jar? Bawa jua gitu, jangan. Bulik lagi kita sudah. Ya, marasa aja tuh nang bisi anak tuh kaya itu jua tuh. Jadi handak managuri kakanakan dia, anak seorang bisa jua putar-putar jua. Diam mana jadi, ya, paling kada, diam. Gitu, gitu. Nah, anak kita, kita tarik jua macam-macam, padahi jangan begayaan. Amun sawat manimbai kupiah Azhar jadi imam, tepuk kita timbainya ke atas sebenarnya. Disariki sakalinya abahnya menceleng. Catuk anaknya, kayanya abahnya. Ya. Mbah iya am sudah. Abahnya kada paham ngarannya itu. Nah, ada, tapi kada ada pang tuh di Amerika jadi nang kaya itu tuh. Nah, jadi tanda urang bung. Jadi bila kita tuh lah kawa duduk di majelis ilmu, kawa sambahyang bajamaah, itu berarti sudah nang pertama makanan halal tuh pasti itu sudah, berarti itu sudah pasti sudah. Kenapa? Buktinya inya kawa duduk di majelis ilmu, buktinya inya kawa sambahyang bajamaah. Amun inya makanannya haram, nyata kada kawa duduk sudah. Nyata sudah. Kenapa ya jar ulun tadi tuh ditarik oleh makanan itu supaya kada turun. Ditariknya. Kita lihat tadi contoh nang kaya itu tadi tuh nang jar ulun kaya undangan macam-macam tuh. Bila kita makanan nang haram, lalu itu kita ibadah tuh kada kawa. Nah, jadi mudah-mudahan artinya kita termasuk orang nang dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala beruntung dunia wal akhirah. Mudah-mudahan istiqamah sampai akhir hayat kita, selamat barataan dunia wal akhirah, rezeki dimudahkan Allah taala, sehat barataan, panjang umur, murah rezeki, dan mudah-mudahan husnul khatimah barataan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Istawu sufufakum, sembahyang isyraq dua rakaat.